Sóttvarnalæknir vinnur nú að áframhaldandi tillögum um sóttvarnareglur en segir ólíklegt að þær verði hertar. 83 greindust með veiruna í gær. Skólar, veitingastaðir og barir í Tékklandi verða lokaðir næstu þrjár vikurnar hið minnsta til að bregðast við hröðum vexti faraldursins. Stjórnvöld í fleiri Evrópuríkjum íhuga svipaðar aðgerðir. Forsætisráðherra segir Alþingi skulda þjóðinni að taka stjórnarskrárbreytingar til efnislegrar umræðu. Rúmlega helmingur landsmanna vill að þingheimur samþykki nýja stjórnarskrá á þessu kjörtímabili. Mörg hundruð leikarar í Danmörku krefjast aðgerða til að bregðast við kynferðisofbeldi og áreitni innan kvikmyndaiðnaðarins. Þúsundir kvenna hafa síðustu viku sagt frá reynslu sinni af áreitni og ofbeldi. Aðgerðir til að efla byggð og atvinnu á Flateyri eftir að snjóflóð féllu þar í janúar eru margar komnar á rekspöld. Enn á eftir að skýra fyrir íbúum hvernig öryggismálum verður hagað í vetur. Gott kvöld. Kórónuveiru smit hefur greinst innan almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra og hjá starfsmanni landsliðs karla í fótbolta. Reglur hertar aðgerðir sem nú í gildi renna út á mánudag. 83 greindust með kórónuveiruna hér á landi í gær, meir en helmingur var í sóttkví við greiningu. Rúmlega 1000 er í einangrun og yfir 4000 er í sóttkví. 22 er á sjúkrahúsi, þar af 3 á gjörgæslu. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir vinnur nú að tillögum áframhaldandi sóttvarnaaðgerðir sem hann skýrar heilbrigðisráðherra síðar í vikunni. Þær aðgerðir sem nú í gildi renna út næsta mánudag. Þórólfur segir of snemmt að segja til hvort reglur verði óbreyttar en býst ekki við að þær verði hertar. Veiran er dreifð samfélagið og smit koma upp víða, þá sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu. Smit greindist hjá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra. Einn starfsmaður hefur verið í einangrun síðustu daga og 3 aðrir eru í sóttkví. Almannavarnadeild fer ítarlega eftir reglum og leiðbeiningum sóttvarnir og samkomutakmarkanir og hefur smitið því ekki áhrif á starfsemi deildarinnar að því fram kemur í tilkynningu. Þá allt starfslið íslenska karlalandsliðsins í fótbolta í sóttkví, þar á meðal landsliðsþjálfari og aðstoðarþjálfari vegna smits hjá starfsmanni liðsins. Leikmennirnir voru allir skimaðir í gær og reyndist enginn þeirra sýktur af veirunni. Landsliðið á leik gegn Belgum í þjóðadeildinni annað kvöld, en eins og bendir ekkert til þess að þeim leik verði frestað eða aflýst. Þeim fjölgar stöðu sem að bera grímu til að verjast veirunni. Á mörgum stöðum nú mælst til eða gert að skildu að vera með grímu. Þetta víða orðin algeng sjón. Fólk með grímu sem hylur bæði munn og nef. Grímurnar einar eru ekki töfralausn við veirunni. Það eru gott hjálpartæki með öðrum aðgerðum eins og fjarlægð á milli fólks og handhreinsun. Samkvæmt aðgerðum sem nú í gildi á að nota grímur þar sem ekki hægt að tryggja 1 metra fjarlægð eða 2 metra fjarlægð á höfuðborgarsvæðinu. Grímuskylda í verslunum þar sem ekki hægt að tryggja bil á milli, í samgöngum, á menningar- og íþróttaviðburðum, í allri heilbrigðisþjónustu og löggæslu og í framhalds- og háskólum. En hvernig á að brúka grímuna rétt? Þegar maður að fara að setja hann á sig, þá þarf maður að taka hann í sundur. Og maður hefur þetta bláa sem sagt út og passa á hún heilja mjög vel bæði nefið og munninn og það þarf að þétta þetta hérna því að markmiðið að hún sé eins þétt eins og hægt Og þar á grímana sitja sem fastast. Ekki æskilegt að draga hana til eða frá. Þetta náttúrulega ekki dóðlega smart að hengja hana bara á sig eða setja hana hérna niður, hafa hana þannig að nefið sé fyrir utan og þá náttúrulega ekkert gagn í grímunni. Eins virkar hún ekki sem skildi ef hún blotnar, ef fiktað í henni og ef ekki skipt grímu reglulega. Margnota grímur þurfa að vera þriggja laga, úr efni sem heldur raka og að lágmarki þarf að þvo þær einu sinni á dag. Einnota grímur má nota í alltaf 4 tíma. Ef að þú ert bara búin að nota hana örstutt og þú ætla kannski að nota hana aftur, þá gæti maður tekið hana og sett hana á sig aftur. En þá náttúrulega mjög gott að hafa svona poka til að geyma hana í.
Grímurnar eru úr mörgum ólíkum efnum og eru því ekki endurunnar. En hvernig á þá að farga þeim rétt? Ég vinnur okkar hjá veitum, mér alveg snældu vitlausir ef að þetta fari í klósettið. Þannig það bara einn farvegur fyrir þetta. Að það sem þú gerir að þú kemur þig fyrir framan eldhúsvaskinn, klippir á böndin sem fara fyrir aftan eyrun, setur grímuna onni í ruslapokan með restin af ruslinu þínu, tekur svo pokan, bindur fyrir hann og ferð með hann út í tunnu. Hertar sóttvarnaraðgerðir tóku gildi í Tékklandi í dag en þar verða skólar, veitingastaðir og barir lokaðir næstu þrjár vikurnar hið minnsta. Nýgengi smita miðað við mannfjölda er hvergi hærra en í Tékklandi. Nýgengi smita í Tékklandi er hátt í 500 á hverja 100.000 íbúa. Til samanburðar er nýgengi smita hér síðustu tvær vikur rúmlega 250. Víðtækar lokanir tóku gildi í dag til að bregðast við þessari þróun en þær ná í það minnsta út þennan mánuð. Skólum verður lokað, sömuleiðis loka barir, veitingastaðir, líkamsræktarstöðvar, sundlaugar, leikhús og söfn. My jsme si vědomi toho, že máme jeden pokus a jeden pokus, který musí být úspěšný. Úspěšný v tom, aby jsme i tentokrát nárůst epidemie zvládli. Tékkar brugðust snemma við fyrstu bylgjunni í vetur, lokuðu landamærum og hvöttu landsmenn til að nota grímu. Það gafst vel og mitt sumar var slegið upp mikilli veislu í höfuðborginni Prag til að fagna því að faraldurinn væri að baki. Það var öðru nær og það svipuð þróun í fleiri Evrópuríkjum en smitum fjölgar og ógnar hraða alla álfuna. Hollendingar ætla eins og tjekkar að mæta þessari fjölgun af hörku, en þar tekur lokun bara kaffi og veitingahúsa gildi í kvöld. Forsætisráðherra segist ekki fylgjast með einstaka veggjakroti og geri ekki athugasemdi við að fólk nýti sér slíkt til þess að koma sjónarmiðum á framfæri. Undirskriftasöfnun, þar sem að skoraður á Alþingi að samþykkja nýja stjórnarskrá, tók verulegan kipp eftir að starfsmenn stjórnarráðsins hreinsuðu slagorð söfnunarinnar af vegg í miðborg Reykjavíkur. Veggurinn stendur við bílastæði atvinnuvegaráðuneytisins við Skúlagötu og þar hafði verið málað með stórum stöfum hvar er nýja stjórnarskráin. Starfsmenn frá þjónustumiðstöð stjórnarráðsins hreinsuðu vegginn eftir að ábending barst frá rekstrastjóraráðuneytisins og í morgun var nánast allt horfið. 10 manna hópur ákvað í dag að endurtaka leikinn og skrifa nýtt ákall á grindverk sem liggur aðeins ofar. Þessi hérna hefur aldrei verið hreinsaður svo í muni. Þannig að ef hann verður hreinsaður núna, þá er það ennþá skýrar skilaboð það að það sé verið að þakka niður í einhverri umræði. Forsætisráðherra segist ekki hafa skoðun á því að veggurinn hafi verið hreinsaður og gerir ekki athugasemdir við þau skilaboð sem þar stóðu. Veggjakrot er allstaðar nýtt sem tæki til að koma sjónarmiðum á framfæri. Ég ger enga athugasemd við það. Hvað finnst þér það að þetta hafi verið hreinsað? Já, nú held ég að þú ætti bara að spyrja rekstrarfélagið þeirra stefnu í þessu því það heyrir ekki undir mig og ég er ekki að fylgjast með einstaka veggjakroti á veggjum opinberra stofnana, satt að segja. 60% landsmanna telja mikilvægt eða mjög mikilvægt að Alþingi samþykki nýja stjórnarskrá og yfirstandandi kjörtímabili samkvæmt nýrri könnun MMR. 17% eru hlutlaus og 25% telja það frekar eða mjög lítilvægt. Stuðningur hefur aukist frá því fyrra en þá sögðust 52% frekar eða mjög mikilvægt að fá nýja stjórnarskrá. Nú það þannig að við þingmenn erum bundin að gildandi stjórnarskrá það hvernig stjórnarskrá breytt og það þýðir að það þarf meiri hluti þingmanna að samþykkja breytingu. Síðan þarf kosningar og síðan það nýtt þing að samþykkja á nýjan leik. Og þess vegna hefur það verið mitt mark með að reyna að skapa sem breiðasta samstöðu breytingar á stjórnarskrá sem byggja á þeirri vinnu sem hefur verið unnin á undanförnum árum og áratugum. Katrín segir jákvætt að þjóðin hafi sterka skoðun á þessu máli. Ég vonast að þess að þingi treysti sér í þessa efnislegu gagnrýnu umræðu inntak stjórnarskrár ákvæða. Ég meina ég tel að þingi skuldi samfélaginu nákvæmlega þá umræðu. Já, og hér við Skúlagötu eru menn að leggja loka hönd á verkið. Ég veit ekki hversu vel það sést í þessari birtu, en það hefur töluvert fjölgað í hópnum sem er að vinna við þetta. Og hjá mér er Katrín Oddsdóttir, formaður stjórnarskrárfélagsins. Þetta tengist náttúrulega óbeint ykkar undirskriftarsöfnun sem hófst í sumar og líkur í næstu viku. Þetta hefur aðeins fjölgað svona undirskriftum eða ekki? Jú, það má alveg segja það með mikilli gleði. Þetta hefur gjörsamlega sprengt áhuga fólksins og kjósenda á þessu máli og ekki síst svo staðrenda að það skildi vera þvegið í burtu
bara leið og vinnuvikan byrjaði þá bara þustu menn á vettvang og þvoðu þessi skilaboð sem við sjáum hér bara í enn stærra letri í dag í burtu af þessum vegg hér við sjávarútshúsið og auðvitað vill fólk ekki að ákveðin skilaboð megi ekki heyrast í okkar samfélagi. En hvað eru undirskriftirnar orðnar margar? Heyrðu, þær eru orðnar 33.300 síðast þegar ég gáði sem akkurat jafn mikið held ég og kjósendurnir bak við flokk forsætisráðherra sem situr í dag. Þannig að þetta ótrúlegur árangur. Við erum að tala undirskriftasöfnun, þar sem þetta hver einasta undirskrift staðfest með rafrænum skilríkjum eða íslykli, allt kjósendur og fólk þarf að hafa fyrir því að setja nafnsitt á þennan lista. Þannig að við erum bara alveg ótrúlega glöð. Við reyndum að fá 25 í byrjun svo tókst það að hugsa við ok, 30, getur það tekist? Og nú erum við bara með ekki neitt takmark heldur bara finnst okkur hver undirskrift vera kraftaverk sko og þetta náttúrulega ótrúlegt framtak finnst mér í þessari baráttu að hún sýnir mikið hugrekki og borgarlega óhlýðin hluti af svona baráttu eins og þeirri sem við háum hér. En hvað finnst þér einmitt það að sé verið að mála svona pólitísk slagorð á opinbera byggingar? Er þetta opinber bygging? Ja, eins og var hérna með fyrirvegginn. Já, ég myndi halda að það væri verið að gera einhvers konar eignaspjöll, þá væri það ekki gott mál. Hins vegar þegar það verið að krota yfir vegg þar sem er ljót graffiti einhver krot fyrir og það látið standa árum saman og það búið til falleg myndlist með mjög góðri spurningu sem við þurfum bara að fá svarað við kjósundir þessa lands, þá finnst mér bara algjörlega frábært. Takk kærlega fyrir þetta, Katrín. Við látum þessu lokið. Já, takk fyrir það, Höskuldur Kári. Þúsundir danskra kvenna hafa síðustu viku sagt frá kynferðisofbeldi eða áreitni. Mörg hundruð leikarar krefjast nú aðgerða gegn þessu rótgróna vandamáli. Önnur MeToo-bylgja ríður nú yfir Danmörku og sögur spretta fram úr mörgum kímum samfélagsins. Vel á 700 sem starfa innan danska kvikmyndageirans skrifuð undir yfirlýsingu sem birtist í informasjón í gær. Þar á meðal eru sumir þekktustu leikarar Danmörkur. Þar segir að brýn þörf sé á að bregðast við kynjamisrétti. Kveikjan ásakanir ungrar konu Emilíu Moth gegn landsþekktum leikstjóra að hann hefði áreitt hana kynferðislega og fjöldi leikara hefur svipað að sögu að segja. Emilíu Moth, við stóðum við þitt side og það er ekki ok, það þú hefði útsett for og það skulle við hafa taget hånd om þið lengi før. Í hennar tilfelli eins og margra annara voru afleðingarnar engar fyrir aðra en hana. Ég meldi oss til politiet og konfronterede mannen og så videre og það er blevet optaget rapport om þið. Og oplevede du, at der blev taget hånd om det efterfølgende i branchen? Ej, jeg blev fyret. Vi har svært med at reagere på noget, vi ikke ved, og oftest får vi det først at vide på anden, tredje eller fjerde hånd. Så tager vi også fat i det, men der er mange sager, som flyder forbi os, fordi at der er sådan en form for tavshedskultur. Fjöldi frásagna hafa birst undanfarið eftir að fjölmiðlakonan Sophie Lind talaði opinskátt kynjamisrétti sem viðgangist í fjölmiðlum og víðar í byrjun september. Síðan þá hafa konur stigið fram meðal annars í tónlist og stjórnmálum. Formaður danska stjórnmálaflokksins Radikali Venstre, Morten Ostergaard, sagði af sér í síðustu viku eftir að flokkssystir hans upplýsti kynferðislega áreitni af hans hálfu. Lotte Rømer segir augljóslega þörf á viðhorfsbreytingu. Hvis du er på en byggeplads og du ikke har en hjelm på, så kommer der en læsterlig bøde til den, som ejer byggepladsen over, at de ikke passer på stilladsarbejderen. Hvis man nu havde en kæmpe bøde til dem, der ikke passede på sit ansat og blev udsat for seksuel chikane, så kan jeg love dig for, at der vil stå nogen at passe bedre på. Félagsmálar af þeirra telur ekki þörf á að rinka skilirðin fyrir nýsamþykkt hlutdeildarlán og segir þau nýtast þeim hópum sem til var ætlast. Sveitarfélög og verktakar verði að bregðast við lánunum með auknu frambúði lóða og íbúða. Félagsmálar af þeirra tók í dag skóplu stungu að 65 nýjum íbúðum fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur í Gufunesi í Reykjavík. Það er ótrúlega ánægilegt að sjá þetta verkefni, bæði það sem að koma er á stað og er að fara á stað, vegna að þetta er akkurat í þeim anda sem að ný lög hlutdeildarlán eru að hvetja til að sé gert. Hlutdeildarlán eða nýtast tekjulágum einstaklingu við íbúðakaup, en lögin taka gildi næstu mánaðamót. Ströng skilyrði verð og stærð íbúða hafa vakið upp spurningar hvort fáar íbúðir falli undir lögin. Ásmundur segir svo ekki vera og segir ekki ástæðu til að rýmka skilyrðin. Það sem þarf að gerast er að markaðurinn þarf að bregðast við. Sveitarfélögin, verktakarnir og aðrir þurfa að bregðast við vegna þess að ríkið að sitja 4.000 milljónir árlega inn í þetta nýja fyrirkomulag og það væri mjög sérstakt ef að það væri gert til þess að hægt væri að smyrja bæðun og lóðir og uppbyggingu húsnæðis. Vegna þess að við sjáum á verkefninu sem hér er á bakvið mig að það er hægt að gera þetta á hagkvæman hátt og við þurfum að sjá þær breytingar raungerast í íslensku samfélagi þannig að ég sé ekki fyrir mér að við gerum breytingar á þessu nei.
Í minnisblaði húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem lagt var fram á fundi velferðarnefndar Alþingis í gær kemur fram að 545 nýjar íbúðir sem seldar voru á fyrstu 8 mánuðum ársins hefðu uppfyllt skilyrðin, þar af 220 á höfuðborgarsvæðinu. Áætlanir að veitt verði hlutdeildarlán fyrir 400-500 íbúðum ári ætti því að ganga eftir samkvæmt stofnuninni. Ég búinn að heyra af því undanfarið og meðan þessi lög hafa verið í smíðum að fleiri verkefni séu að fara á stað hér á höfuðborgarsvæðinu og allt í kringum landið. Þannig ég hef ekki áhyggjur af því að markaðurinn svari ekki þessu kalli nei vegna þess að við erum að setja gríðarlegan hvata inn í þetta og ég vænti þess að við förum að sjá þetta raungerast mjög hratt á næstu misserum. Aðgerðir til þess að efla byggð og atvinnu á Flateyri í Önundarfirði eru margar komnar af stað. Öryggismál í vetur eiga enn eftir að skýrast. 9 mánuðir eru síðan snjóflóð féllu í Önundarfirði og Súgandafirði. Á Flateyri í Önundarfirði var mikið tjón þar sem 6 bátar í höfninni sukku og eitt hús fór á kaf. 2 mánuðum síðar lagði starfshópur fram 15 tillögur til að efla byggð og atvinnu í þorpinu. Nú hafa sumar þessara aðgerða komist á skrið og verkefnastjórinn verið ráðinn til að fylgja þeim eftir. Ég kom til starfa hérna í lok sumars svo ég fann það bara strax. Hér bara ríkir ákveðin kraftur og ákveðin bara vilji til þess að byggja hér upp gott samfélag. Ríkið hefur ráðstafað 20 milljónum á ári næstu 3 árin í sjóð sem styrkja á nýsköpunar og frumkvöðlaverkefni í þorpinu. Umsóknarfrestur í fyrstu úthlutun rann út um mánaðamótin. Hingað bara 21 umsókn. Þannig að hér er vilji til þess að bara já, starta mjög skemmtilegum og góðum verkefnum sem ég held að verði að bæði góðum fyrirtækjum og svona bara leiði til jákvæðrar þróunar í samfélaginu og íbúa þróunar. Auk þessa stuðlað nýsköpun og örfun atvinnulífs á Flateyri eru aðrar tillögur til þess gerðar að auka öryggi íbúa. Þar á meðal eru kaup á björgunabáti, uppbygging heilsugæsluselds og endurskoðun á skipulagi og viðbragði almannavarna og lögreglu. Almannavarnir eru búin að funda við að gera nær með alls konar tillögur. Það er sko búið að setja hér upp möstur upp í fjalli á einhverju tjúluðu verkefni sem að snjóflóða hérna vaktin fór í. Þannig að það er margt búið að gerast. Hvernig við ætlum hins vegar að svona, já, vinna veturinn? Það liggur ekki alveg fyrir og það kannski það eru næstu skref að kynna það fyrir Flateyringum. Já, við erum hérna á Flateyri. Og veturinn nú alveg að byrja þannig að það eðlilegt að íbúar séu farnir að velta því fyrir sig hvernig á að haga málum hérna í vetur. Hjá mér Birgir Gunnarsson, bæjarstjóri í Ísafjarðarbæ. Birgir, hvernig staðan núna fyrir veturinn? Já, staðan á ofanflóðavörnum hérna Flateyri er þannig að það lá svo sem fyrir að það ekki farið inn en úrbætur á ofanflóðavörnunum fyrir veturinn í vetur. Þannig að skapist þannig aðstæður að verði snjóflóðahætta hér, þá þarf að fara í rýmingar. Hins vegar standa vonið til þess að við fáum að sjá fyrir áslok í hverju úrbæturnar munu felast hér. Og það kannski má skipta því í 3 flokka, það í fyrsta lagi, það náttúrulega verja byggðina. Þannig að íbúar finni sig öruga í sínum húsum. Í öðru lagi þá þarf að verja höfnina, en núverandi varnargarður hann í rauninni beinir flóðinu í höfnina. Þannig að það þarf að verja hana. Og í þriðja lagi að þá þarf að verja veginn til og frá staðnum vegna þess að hér sjá menn fram á það verði mögulega meiri uppbygging í tengslum við fiskeldi í framtíðinni og þá þarf að vera klárar samgönguna til og frá staðnum. Það gengur ekki að vegunum lokist hérna þegar að skapast þannig aðstæður. En þessi mál verða væntanlega ekki komið núna fyrir þennan vetur. Hvernig á að tryggja öryggi núna í vetur? Já, í vetur eins og segja þá skapist þannig aðstæður verði hér snjóflóða hætta. Að þá búið að koma hérna fyrir búnaði sem veðurstofan getur betur fylgst með snjóalögum í fjallinu þannig að það verður farið þá í rýmingar ef að þannig aðstæður skapast. Birgir, takk fyrir kella og við höldum að sjálfsögja áfram að fylgjast með því hvernig málin þróast hérna á Flateyri og annar staðar en við kveðjum héðan í kvöld. Já, kæra þakki fyrir það og við förum aftur hingað suður íslenskt sprotafyrirtæki. Ætla sér lykil hlutverk í innflutningi bóluefnis gegn COVID-19 og hefur gert samning við stærstu lyfjafyrirtæki í heiminum. Íslenska upplýsingatæknifyrirtæki Kontrolant smíðar skynjara sem fylgist með viðkvæmum vörum í flutningi og geymslu. Hlutafjárútboði fyrirtækisins lauk fyrir skömmu þar sem söfnuðust 2 milljarðar króna eða 2-falt hærri upphæð en lagt var upp með.
Kontrollant hefur þurft að mæta aukinni eftirspurn hratt því stærstu lyfjarisarnir sem undirbúa dreifingu á COVID-19 bóluefni hafa gert samning við fyrirtækið. Mörg af þessum bóluefnum sem maður er að fara út núna að þau þurfa að vera geymd við mínus 80 gráður og þá er tækið uppbyggt þannig að þú ert með hitaskynjara sem er að vakta hitan á vörunni sjálfri og síðan er tækið sem að sendir þetta upplýsingarnar röntgen upp í skýið að fylgjast með staðsetningu og náttúrulega hitastiginu á vörunni. En fyrst og fremst erum við náttúrulega komið veg fyrir að atvikin verða það alvarleg að þú þurfir að henda lífinu. Dreifing bóluefnis hefst á næstu vikum. Kontrollant stækkar því hratt og bætir við 5 nýjum starfsmönnum á viku til að takast á við þetta umfangsmikla verkefni. Umfangið er reynilega á þeim skala að lyfjafyrirtæki hafa ekki tekist á því svona áður. Þannig að þau sáu það strax í hendi sér að þau þurftu að gera hlutina, hugsa hlutina algjörlega upp á nýtt. Og við erum náttúrulega mjög stolt af því að hafa fengið að taka þátt í því ferli. Við eigum að vera í startholunum 1. nóvember. En svo sjáum við bara til. Koronaveirufaraldurinn hefur áhrif á allt, meðal annars afmælishald. Það er þó hægt að gera sér glaðan dag og það vildu ættingjar og vinir Erlu Kristjánsdóttur gera í tilefni áttræðis afmælis hennar í dag. Erla býr á Skjóli og þar líkt og annars staðar eru heimsóknir takmarkaðar. Vinkona Erlu fékk Gissur Pál Gissurason til að koma og syngja fyrir afmælisbarnið í tilefni dagsins. Þar ángar blóma breiða, við blíðan fugla söng. Já, að syngja afmælissöngin í COVID er dálítið frábrugðið. Vanalega situm maður inn í hlýjunni að stendur og syngum fyrir fólkið og svo fáum við rjómatertu eða brauðtertu að lokum, en núna er það bara vindurinn og smá regndropar. En við gerum það sem er hægt. Í Kastljósi verður rætt um mannanöfn. Skiptir máli hvað íslensk börn heita og við hvern, hvað eða hverja þau eru kennd. Það eru mjög skiptar skoðanir. Ari Páll Kristinsson, málfræðingur, ræðir málið við Þóru Arnórsdóttir í Kastljósi hér á eftir. Og veðrið. Skýl nálgast nú landið úr vestri með strekkings eða allhvassur í suðaustanátt og rigningu landið vestanvert í kvöld og á morgun, annars mun hægari og úrkomi lítið. Áfram bjart norðaustanlands. Það er milt í veðri, segir Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem að fer nánar yfir veðrið þegar Einar Örn Jónsson er búinn að segja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Allt starfsliði karlalandsliðsins í fótbolta er komið í sóttkví eftir að smit kom upp innan starfsliðsins. Engir leikmenn eru smitaðir eða í sóttkví og leikurum við Belga fer fram á morgun. Birkir Bjarnason verði fyrirliði íslenska liðsins gegn Belgíu. Hann vonast til að íslenska liði geti strítt við belgíska þrátt fyrir að lykilmenn vanti. Og Cristiano Ronaldo er smitaður á COVID-19 og er kominn í einangrun. Fyrir rúmri viku stakk hann af úr sóttkví hjá Juventus á Ítalíu til að fara til móts við portugalska landsliðið. Og í lokin helstu að þið frétta með hjá okkur, sóttvarnalæknir vinnur nú að áframhaldandi tillögum sóttvarnareglurinn segir ólíklegt að þið verði hertar. 83 skrindust með verunni gær. Forsætisráðherra segir Alþingi skulda þjóðinni að taka stjórnarskrárbreytingar til efnislegrar umræðu. Rúmlega helmingur landsmanna vill að þingheimur samþykki nýja stjórnarskrá á þessu kjörtímabili. Mörg hundruð leikarar í Danmörku krefjast aðgerða til að bregðast við kynferðisofbeldi og áreitni innan kvikmyndaiðnaðarins. Þúsundir kvenna hafa síðustu viku sagt frá reynslu sinni af áreitni og ofbeldi. Aðgerðir til að efla byggð og atvinna á Flateyri eftir að snjóflóð féllu þar í janúar eru margar komnar á reikspörn. En á eftir að skýra fyrir íbúum hvernig öryggismálum verður hagað í vetur. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is og við minnum einnig að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað dagskrárefni í rúvappinu. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.